Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir slime yapacağız. Şampuan yapacağız. Şampuanı ben Rejoice kullanıyorum. İstediğiniz şampuan olur. Persimiz. Yalnız arkadaşlar küçük bir persil. Yani öyle kocaman bir persil değil. Şöyle kenar olanlara. Şimdi arkadaşlar yapıştırıcıların. Arkadaşlar ben tutkanımızı döktüm. Şöyle biraz su döküyoruz. Evet, suyumuzu da döktük. Şimdi biraz karıştıralım bunu. Tutkan tabii arkadaşlar. Renk katmayacağım arkadaşlar. Şampuanın rengi olsun istiyorum. Renk katmayacağım. Bunun için şampuanın rengi olsun istiyorum. Karıştırıyoruz slime'ımızı. Tutmamızı. Şimdi arkadaşlar birazcık şampuan döküyoruz. Evet, şampuanımızı döktük bolcana. Şampuanımızı bolcana döktük arkadaşlar. Birazcık daha su ekleyelim hatta. Ama videoyu koymam bile. Arkadaşlar persilimizi döküyorum şimdi. Persilimizi dökeceğim. Evet. Persilimizi azar azar ekliyoruz. Evet. Arkadaşlar olacak gibi. Evet. Uzun zamandır pek video eklemiyorum. Evet, üstümüzden. Evet, slime'ımız olmak üzere arkadaşlar. Şöyle biraz cıvık slime olacak. Ama olacağına inanıyorum. Şöyle versinin hepsini yapacağım. Çünkü zor olacağını sanıyorum. Arkadaşlar karıştırıyoruz. Belki bu kıvama gelebilir. Yani çok yumuşak olacağından eminim de. Arkadaşlar çok yumuşak olacağından eminim. Arkadaşlar lila gibi bir renk aldı. Çok beğendim rengini. Evet. Balkona çekiyorum bu arada ev pislenmesin diye. Eşyalar yeni olduğundan. Arkadaşlar birazcık daha persil eklemem lazım. Çünkü bu çok sıvı oldu. Evet, birazcık daha persil ekledim. Ve karıştırıyoruz. Ya, olana kadar persil ekleyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bu slime olana kadar persil ekleyeceğim. Zaten oldu gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet. Oldu gibi zaten arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırdım biraz. Arkadaşlar böyle bir slime olmaya başladı ama çok şirin bir slime. Şimdi birazcık daha persil katıyorum. Evet, karıştırıyoruz. Arkadaşlar olacağını biliyordum. Arkadaşlar çok tutkal koymanıza gerek yok ya. Azıcık bir minnacık bir tutkaldan 2 tane koymuş gibi bir slime oldu. Bakın. Yani bu slime güzel oldu ama zor açılır. Ne bileyim, açılınca yırtılır. Bu sadece elde oynanmalık bir slime. Açılmalık bir slime değil. O kadar sünen bir slime değil. Kıvamı öyle değil. Diyeyim. O yüzden karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Bir dakika. İçine slime gidecek bunun. Arkadaşlar birazcık daha persil katıyorum. Bu son persimiz olacaktı arkadaşlar. Elim iyice battı. Etrafının çok batmasını istemiyorum. Neyse artık ya. Evet, birazcık daha ekliyoruz persilden. Evet arkadaşlar, bu kadar da ekledim. Evet, kıvama geldi sanırsam artık. Arkadaşlar kıvama geldi sanki slime'ımız. Arkadaşlar krem sürüp ve ortalığı kaldırıp krem sürüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar elime biraz su koydum. Çok güzel bir slime oldu bu. Hani ne bileyim, bir dakika eline görün biraz. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar evet. Böyle bir slime oldu. Çok hoş oldu. Lila bir renk, apaçık bir lila renginde. Ama maalesef açılmıyor. Arkadaşlar açmayı deniyorum. Deniyorum. Biraz açılıyor. Bakın hemen yırtıldı. Ya hani slime'lar olur ya. Böyle sülük gibi. Neyden kaynaklanıyor falan dersiniz. Boraks
koymadım. Persille yaptım. Ve burası mis gibi lavanta kokuyor. Çünkü benim persilim lavanta kokuyor. Arkadaşlar evet. Şöyle bir slime. Oynayabiliriz artık rahatlıkla. Arkadaşlar rahatlıkla oynayın. Çünkü ele rahatlıkla oynayamıyorum. Çünkü ele yapışıyor. Ya yapışıyor bildiğiniz. Bakın. Yapışıyor. Böyle lekeler kalıyor yani. Şampuandan dolayı herhalde o. Elinde pamukçuk pamukçuk lekeler kalıyor. Bu slime'dan sonra. Birazcık elime su süreceğim. Su döküyorum elime birazcık arkadaşlar. Bunu da suya falan sakın sokmayın bunu direktman. Suyu ıslatıp çekmeyin sakın, tamam mı? Neden? Çünkü şey olur. Neden arkadaşlar? Çünkü nedeni cıvık cıvık oluyor. Vıcık gibi oluyor. Ele her türlü yapışıyor. Ama şimdi elimizde yavrucağım bu benim. Bu benim bir topacığım. Böyle bir çapak parçası oldu. Arkadaşlar benim slime'ım böyle oldu. Benim slime böyle oldu ya. Ne bileyim, videoyu durdurmak falan istemiyorum pek fazla. Arkadaşlar benim slime böyle oldu. Sonra bana kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mutlaka yorum bırakın. Abone olursanız da sevinirim. Bot kullanmıyorum kesinlikle. Bakın abone kısmına da bakabilirsiniz. Kesinlikle bot kullanmıyorum. Çünkü abonem 2. Daha abonem 2. O da belki yakınlarımdandır. Bilmiyorum onlarla. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar da. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum bırakın. Bye bye.